Béh, bagus saja, nah. Adi lus jentuk, ya? Jadi, ngaturang parikrama ring rahina sremaka puniki, keluarga titiang, untuk punika banget titiang nunas bebaosan sané tiosan ring parikrama puniki, mangda punika. Sedurung tiang lantur, yang Nah, inggih. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, dumugi ja napi sané kaaptiang ring parikrama sané mangkin puniki ngamolihin pamargi sané becik tur antar labda karya, malarapan antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Para pemangku sinareng sami, tiang matur suksma ring dané jero wénten acara kaduanan puniki galah sampun prasida mamargi. Turunganing rumasa titiang sampun lan atur titiang niki lumpuh peteng, janten sampun titiang galang rasa manah titiang. Nggih, suksma titiang mungguing kawéntenan kadi wau, nah, ini penyangga utawi kena. Lédang mapaica pamargi sané antar, abdi sané sidaning don mangda prasida sareng sami manggihin sané rahayu. Nggih, nah, sané wau. Pidartayang saking pamimpin, kawéntenan perkawinan sané madasar antuk dinas saking marga, sané anggé titiang dasar wantah kawéntenan undang-undang perkawinan. Napi nika? Nah, pertama, pastika Yakti-yakti madasar antuk Wewidangan Legian Kelod sané dahat mustikayang titiang. Punika taler manggala adat Désa Klian Banjar utawi Bendésa titiang. Inggih ring parikrama puniki titiang wantah. Om Santi, Santi, Santi Om. Galah atur. Inggih, matur suksma. Sadurung titiang matur, riin antuk ngucap pangastukan. Om Swastiastu. Sané suciang titiang jero mangku, bakal boli. Sané wangiang titiang, baru Duaning galah mangkin katiba ring sikian titiang. Antuk rasa garnita manah titiang, kapica galah raris kadi mangkin puniki, dan niki pacang anggén titiang matur matra. Sedeng becik galah pun marasa yakin nénten pacang kaulang malih, nénten. Awit titiang taler antuk astungkara Om Swastiastu. Kaping ajeng ring para manggala sareng sami saking kalih wewidangan sané banget sungkemin titiang sané sampun prasida rauh tur muputang acara mangkin puniki ring tutup warsa 2021 puniki, saking jagi pacang nyambut warsa anyar 2022, dumadak dumadik iraga pada sareng sami mangguh karahayuan. Nah, mantuka raris ring atur titiang ngwalaning keluarga titiang puniki. Nah, suksma dahat ring para manggala duaning sampun wit sangkaning manggala sané mapica. Wénten tri upasaksi ring manusa saksi sampun kapuputang. Sané mangkin ring keluarga ageng titiang ring saking Hyang Panca Kerti taler sampun muputang. Ring keluargan titiang lanang istri saking sajabaning Hyang Panca Kerti puniki taler sregep sampun nyaksi. Nah, mangkin duaning riki napi wastané parikrama ring manusa saksi niki sampun mawasta laut. Nah, sané mangkin puniki mangda raris katincepan ring déwa saksi. Mangda prasida raris sang dampati maka kalih puniki matur piuning ring mrajan. Duaning comang titiang puniki mangda prasida ngatur piuning ring raganané pacang pamit ayah saking driki, mangda sampunang kantun kaélingan. Kan kadi asapunika, gumanti raris prasida iraga puniki saking kalih keluarga mawarang, saking kalih bebanjaran taler pawarangan antuk pitresnan ragan dané sareng kalih. Nah, Nyoman raris sareng Putu Remi sambil lengan tangan to. Nah, dingeh munyi dua bedik. Wit sangkaning pitresnan Bemi yén jak komang masatuang lantas iraga bapak wa mawarang lawan keluarga di jumah raja. Né anggon pekak, sing bin pekak kal mabahasa. Apa adané gitu, toton bahasa singgih, ya, Kak? Kéngkén kabaré, Kak? Nyak seger, Kak? Gitu, nya, kalau bahasa makané raga suba dadi besik. Mawit sangkaning pitresnan, jak dadua. Né jak dadua, né yén ngranang raga mabesikan, cutet titiang nelahang toh titiang. Sepanjang yusan ya nu madan tresna, titiang suka duka lara pati, kalih wewidangan para manggala. Kadi sapunika yén sida untuk titiang nagih para pemangku titiang, manggala titiang sareng kalih wewidangan puniki cutet nénten wénten ngatur siosan ring suksma dahat. Duaning gumanti jangkep tri upasaksi. Kénten raris? Nggih. Saking titiang wantah kadi asapunika, bénjangan yén lantang pisan kantun wénten galah. Mangda sampun nggih niki pangwénten gén taler saking titiang anggénipun dua. Titiang manitip. Niki duaning sami raga pada titipan, ya, nah. Mungkin upamang titip titiang, ya, nah. Ring sajeroning désa adat, titip titiang ring ragan dané mangéla adat mangda prasida ngemban. Ring kedinasan, titip titiang ring warga dinas mangda prasida ngemban. Pamekas ring para wong tuané ring natahé jumah kaler. Nggih. Yén sampun ring natah becik tiang kadén tiang, pasti ring désa taler becik, ring banjaran taler becik. Carane raga ten becik anggon upah kan gitu kan. Nah, yén saking titiang wantah kadi asapunika menawi wénten yén saking panglingsir nagingin, nagingin. Duaning galah sané mangkin puniki mangda pada mamargi, niki dados lanturang antuk bebaosan, niki sareng alit marga kalang kalih duaning ragan dané mamangku sané pacang ngatur uningayang utawi ngastawang ring mrajan, sampun taler rauh, mangda pada mamargi, durus ragané ring mrajan. Apisan raris titiang matur ring para semeton utawi ida dané titiang sareng sami, mangda pada mamargi acara dué, disampune raris kang dampati sareng kalih ka mrajan, niki pacang wénten atur titiang amatra, anggén nyambung kapitresnan, napi ja sida antuk ring adin titiang puniki nyiagayang, jeg ledangang pisan nyan. Dijelek ambil bedong gedé alu. Nika anggén lawat mangda ring manah niki. Cik. Kadi asapunika sida antuk titiang nagingin ring galah sané becik puniki. Siki iraga ngelepas warsa. Sané lami, sané lek, sambilang nyanggra warsa anyar, selamat. Nyanggra warsa anyar, ring komang kalang kalih, selamat menempuh hidup baru. Jangan sampai selamat menempuh hidup balu. Nah, jadi saya tadi asapunika sida antuk titiang nagingin, sineb titiang atur titiang niki antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Oh, angkat ke dia. Cenik. Kurang satu loh. Nih, Bu, Bu. Itu silakan. Sak, bukan bahasa Bali. Sak. Panas pengantin. Panas. Bantannya jadi, Dek. Bantan jadi. Ini mahal. Suruh napi raga? Suruh napi raga? Asa Arya. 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 Arya Sidemen. Nggih, nggih. Arya Bang Sidemen. Arya Bang Sidemen. Nggih. Serapin dia nih, kok serapin. Apa lagi isinya? Ya, bawang jahe. Sendok. Itu aja ya. Oh, sendok deh. Sendok mana sih, Bu? Di emang. Bang Kual. Nah, colek-colek tuh bawang gede. Colek-colek betul-betul jahat. Harus mula rezeki ya. Harus mula, ini mula rezeki ya. Oh, banyak ketularan. Orang Cina.